Caan ṭha caan sunglawi ka hmuh i Bawipa cungah kai lawm. Cu lawng si rih lo, ICBC kan pastor le an zapite cungah le upa caan thiahtu upa nan zapite cungah lunglawmnak lianpi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. A hlan ah hin hika pulpit cungah hin voi hnih thum thawngṭha ka rak chim bal. Cu ka chim lio ah cun mising pakhat bantukin ka chim. A leng ka rami pakhat bantuk ka chim i sihmanhsehlaw tutan thawngṭha ka chim dingmi hi kai lawm ngaingai. Zeiruangah dah ka ti ahcun member pakhat nih thawngṭha chim bantukin chim ding ka si i a ngaih zong kai ngaih tuk timi kha van chim ta ka duh. A leng i rat i chim tikah hin kan chim duhmi taktak kan chim lomi tampi a um. Member si ah cun ka dupo chim ko si ko rua dah ka ti. Le nan zapi te cungah kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Tutan ah hin zei kong dah kan chim lai ti tikah hika hin kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi sinah hin zeidah kan Khrihfabu nih kan tlangtarmi hna um maw tiah kan i hal i tukum hi Pathian bia ṭhang usih tiah tlang kan tar. Le sihmanhsehlaw November thla hi cu Thanksgiving thla siseh tiah kan ti tiah kan i chim i a si ahcun Thanksgiving he pehtlai in thawngṭha bia tawite hi chim kai zuam ve lai timi hi ka van i timhmi khi a si. Thanksgiving timi hi zeitindah Laiholh in kan leh la tiah khan ka ruah tikah a har ngaingai. Kan pastor pa nu ka hal i aw lawmnak chim tiah te kan ti ko la ti kha si i nihin ni caan ah hin ka tlangtar hi lawmhnak chimthiammi lungput tiah tlang ka van tar phot lai i cuticun Pathian bia i hrawmṭi hna usih tiah sawm ka van duh hna. Bible ca kai thimmi hi Thessalon kuat khat relnak dal nganak relnak 18 dak si lai. Bible ca nan ken si ahcun Thessalon kuat khat dal nganak relnak 18 nak a si lai. Bible kanmah Lai Bible zapi nih kan hmanmi hi ka van rel lai i cu hnu ah khan keimah nih ka van i leh chommi te kha ka van rel te lai timi kha van chim ta ka duh. Thessalon kuat khat dal nganak relnak 18 zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Hika hin keimah tein ka van lehmi hi NIV hngatchan in si i hitihin NIV nih cun Bible ca cun a chim. Zeizong vialte ah lunglawm in um u. Zeicahtiah hihi Khrih Jesuh chung i nan caah Pathian duhnak a si. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih a thar in thluachuah rak kan pekpiak ko seh. Thla cam ta hna usih. A liangnganmi Pathian na sinah kan i lawm. Tuchun ah na bia thiang hi kan hmaika ah hin Bawipa kan on cang. Thiang Thlarau Pathian, na bia hngalh duhnak, na bia theih duhnak thinlung rak kan pe law. Tuchun ah nangmah thangṭhat dingah a rami kannih Khrihfabu member kan zapi te zong nih hi na bia thiang in hlawhnak, thlarau lei ṭhanchonak, Pathian bia theihnak le fimnak le ṭhanchonak kan nun a thlentu sinak hnga thlaw rak kan chuah ko sawh tiin Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Tlang ka tarmi cu lawmhnak ngeimi, lawmhnak chimthiammi lungput timi kha si i Mirang holh in ka tarmi hi ka van i uar deuh i Mirang holh in ka tarmi ka van chim lai. Cultivating a lifestyle of gratitude ti si. Nihin ni caan ah November thla cung Bawipa zaangfahnak in kan zapi te kan van lut i hika US ram ah siseh atu cu vawleicung ram tampi zong ah hin hi bantuk thla hin cun lunglawmhnak chim thla a si tiah mi tampi nih miphun tampi nih an ruahmi a si i tutan ah kannih Khrihfabu zong ah hin November thla a zarhkhatnak kan van luh si i hi Bible cacang te hi kan zapi te i hrawm ti hi ai tlak ko tiah ka ruah i mah hi Bible cacang te kai thimmi hi a si timi zong kha van chim ta ka duh. Kan pastor pa nih hin caan a van ka thiah lio ah khan tuzarh na duh maw hmaizarh dah tiah khan a ka chim i tuzarh ka ti i aw si ko tuzarh zong ngah ko ka ti i atu hi kai kai thim sual rua tiah ka ruah. Zeiruangah tiah cun Bawipa zanriah ei ding hna um lai, a dangdang hna um lai i caan saupi hman awk ṭha lo ding pungsan ka si. Sihmanhsehlaw caan tawite ah hin hi Bible cacang tawite kai thimmi te hi chim kai zuam lai i kan zapi tein ṭha tein na van kan ngaihpiaknak lai sawm kan duh hna. Ni ni ah ka chim dingmi hi hi Bible cacang te hi zoh ti in zeidah thazaang kan lak lai timi te kha van chim ta ka duhmi si. Le phundang in chim ahcun tuchun ah ka chim dan hi biblical preaching tiah Mirang nih cun kawh si silole expository preaching tiah kawh si i cu bantuk chungah hin luhpi kan duh hna. Cucu Laiholh in kan chim ahcun Bible ning tein phungchim timi kha si. Tukum ah Bible ca lei ah Pathian bia lei ah ṭhan kan duhnak kum si ruangah hin cu bantuk Bible ca a ning tein thawngṭha bia chim hi Bible ca lei ah ṭhannak si timi zong hi a karlak te ah van chim ta ka duh. Hika zawn ah hin a murupi chim ka duhmi big idea kan ti la cu a murupi chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun lunglawmnak chim hi Pathian duhmi a si. Ka van nolh lai. Lunglawmhnak chim hi Pathian duhmi a si. Cu ruangah cun Pathian duhnak tuah ka duh ko tiah ruahnak a ngeimi nih cun lunglawmhnak chim hi kan tuah hrimhrim ding si pinah a thiam lomi nih kan cawn hrimhrim ding a si timi te kha tuchun ah hin a murupi ka chim duhmi cu a si. Atu nai kan van relmi Bible cacang te ah hin a biapi taktak in kan ruah dingmi thil pahnih a um. Cucu zeidah si ti ahcun zeizong vialte ah timi biafang le lunglawm in um u timi biafang kha a si. Le mah hi biafang te pahnih te hi zeidah hika hin Paul nih a chim duhmi si timi te kha zeidah Pathian bia nih a chim duhmi si timi te kha hika hin a muru khek kan zuam lai kan i zuam hna lai. Pakhatnak ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Mirang Bible ahcun give thanks in all circumstances ti asilole in everything give thanks ti si. Le pakhatnak biafang te hika hin kan zapi te zohṭi ding ah hin sawm kan duhmi hna cu lawmhnak lunglawm in um u timi biafang te kha a si timi kha van chim ta ka duh. Ka dang car tuk i van ka ngaithiam ko. Lunglawm tein um u timi biafang te hi pakhatnak ah zohpi kan duh hna. Hika zawn ah hin lunglawm tein um u timi biafang nih hin zeidah a sawh duh ti ahcun nifatin te kan nunnak ah hin lunglawmnak timi hi ziaza pakhat kan ziaza mah hi cu a nunpimi a si timi sining pakhat bantukin ngeih kha hika hin lunglawm in um u timi biafang nih a van sawh duhmi a si. Greek original Greek nih a van sawh duhmi cu Eucharistetai ti si le cu biafang cu eu timi good timi a ṭha timi le charis timi velngeihnak timi grace ti biafang a rami kha a si. Chim duhmi cu hika in lunglawm in um u timi a biafang a hrampi nih a sawh duhmi a sullam cu zeidah si ti ahcun good grace a ṭhami velngeihnak ti si. Chim duhmi cu kanmah nih kan lung ai lawmh dingmi a sullam cu zei ruang dah si ti ahcun a ṭhami velngeihnak kha Pathian nih kan cungah a ngeih ruangah khan cu kan cungah a ngeihmi kha lunglawmhnak in langhter, lunglawmhnak in chimter timi kha a si. Cun hika zawn ah hin mah hi biafang te hi Laiholh in cun lunglawm in um u van ti ahcun grammar van zoh ahcun mah hi hi a zei hi ke hi dah a sawh duh ti hi fiang tein van chim awk a ṭha lo na tein original Greek Bible zoh tikah cun mah hi hi present imperative timi nifatin te continual ti habitually ti si nifatin te ma cun habit timi cu a cin pakhat mu kanmah nih kan tuah tawnmi thil bantukin si ding ah hin chim dingmi i zuam dingmi a si ti ma cu imperative si ruangah khan mah hi hi command timi kan tuah hrimhrim dingmi a si timi kha hi biafang te nih a van sawh duhmi cu a si. Cu ruangah cun hika hin lunglawm u timi biafang nih a van langhtermi cu zeidah a si? Nifatin te kan nunnak ah lunglawmhnak chim a thiammi kan si hau timi kha a langhtermi si. Lunglawmhnak timi hi kan zia kan za pakhat bantukin i chiah ding timi kha Baibal nih a van sawh duhmi a si. Cu lawng si lo hika hin atu nai kan chimmi present imperative nih zeidah sawh duh ti ahcun long term timi nikhat te lunglawmnak van chim i thazing ah ai lawm ti lo si loin long term commitment timi mah hi hi a zungzal in nifatin te ai lawmmi lunglawmhnak bia chim a thiammi zumtu ka si lai timi hi hi give thanks timi lunglawm u timi biafang te nih hin a van langhtermi a si timi kha hika hin van chim ta ka duh. Phundang chim ahcun to make each attitude or action our habitual practice ti si. Cu cun lunglawmhnak, lunglawm u timi kha nifatin te kan nunnak ah khin chim peng ding. Cun kan zia kan za kan sining pakhat si ding ah hin ser ding timi kha atu nai kan chimmi lunglawm u timi nih an van langhtermi cu a si. U timi biafang nih a van sawh duh vemi cu atu nai Mirang nih imperative timi command mah hihi ka duh lawngah duh lo zongah Pathian bia nih nannih cu good grace a ṭhami velngeihnak nan hmuh ruangah cu velngeihnak kha mi cungah Pathian cungah khan lunglawmhnak chim in langhter hrimhrim dingmi a si timi kha hika hin pakhatnak ah kan hmuhmi cu a si. Curuangah cun dawtmi Khrihfabu hi November thla kan van lut tikah hin hi Bible cacang te nih lunglawm u a kan timi hi thil pakhat khat laksawng kan hmuh caan lawngah si loin thil pakhat khat kan i lawmh caan lawngah si loin Bawipa nih kan cungah vel a kan ngeih i a kan pekmi nunnak thluachuah zeizong vialte ah hin Bawipa kai lawm ko ti a chim khotu si ding hi hika hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cuticun lunglawmhnak bia chim cu huam tik caan lawngah cun nuamh tik caan lawngah a si loin habitual ziaza pakhat lunglawmhnak timi kanmah kan sining pakhat si ding ah hin tuah dingmi ziaza a si timi hi hika hin pakhatnak ah kan hmuhmi cu a si. Pahnihnak kan van zoh lai. Pahnihnak cu zeidah kan hmuh ti ahcun zeizong vialte ah ti si. Le mah hi cu zeizong vialte ah ti ahcun ai tel vial tinak si cu. Le kanmah kan hman tawnmi Lai Bible zei bantuk thil nan ton hmanh ah ti si. Le zeizong vialte ah timi he khan a sullam ai khat ko. Hika zawn te ah hin zeizong vialte timi cu kan nun ah, kan thi ah, kan zawt ah, kan fa ah, kan alawm ah, khawn kan pem ah, kan sung ah zeizong vialte ah hin Bawipa sinah lawmhnak a chim khomi kan si hau timi kha a van langhter. Hi ka zawn te ah hin ah timi biafang te hi van chim ta ka duh. Cucu Mirang in cun in ti si le Greek in cun en ti si. Cu biafang te hi a biapi ngai tiah hika hin ka ruah i hi biafang te nih hin zeizong vialte ah timi te hi a tlaih tiah khan hika hin hmuh khawh kha a si. In everything timi cu zeizong vialte chungah zeizong vialte ah hin Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim hrimhrim a hau timi kha. Zeiruang ti ahcun Bible ca chung kan zoh tikah hin lunglawmhnak bia kan chim tikah give thanks for our circumstances timi kan tonmi zei bantuk thil kan tonmi ruangah for timi caah lunglawmhnak chim timi le give thanks in everything cu zeizong vialte ah timi in timi kha ai lo lo timi kha kan hmuh. Bianabia ah vanchiat ah hin motor accident kan ton tikah hin ka, ka, ka motor pi kha a sop pet ti usih. Cu a sop pet mi kha circumstances timi kan tonmi thil cu si i ka motor a sop le kai lawm ti si lo cu. Cu ka motor a sop le kai lawm timi cu for circumstances ti si. Sihmanhsehlaw hi kan chim duhmi cu in timi cu ka motor a sop le kai lawm. Sihmanhsehlaw aw insurance ka ngei i Bawipa nih ka nunnak him tein a ka chiah ruangah in everything cu chungah cun Bawipa na sinah kai lawm timi kha a van langhtermi cu hika hin a si. Cun kan zawt tikah bianabia ah kan zawt tikah cun ka zaw i kai lawm tiah nan ti hme maw? Kan ti la lo. A zai tu kan zai mi la cu mak minung pe kan si cu. Le hi kan cu lo for circumstance ka zawt ruangah kai lawm ti si lo. Ka zaw ko na tein Bawipa nih hin doctor hna hi vawlei cungah chiah. Si phunphun a chiah. Insurance na US ah cun kan ngei. Cu ruangah ka zaw ko na tein ah timi zeizong vialte ah kei cu Bawipa sinah lunglawmhnak chim ding ka si timi kha hika zawn te ah hin kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun cu ah timi biafang te nih a sawh duhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian kutcak hi ka cungah ummi a si. Pathian nih hin zeizong vialte hi tawh a tlaih ko. Cun Pathian nih hin kan nunnak ah hin amah hi in charge timi amah hi tawh tlaitu taktak cu a si ko timi hi atu ka van chimmi ah timi biafang te nih a langhtermi cu a si. Cu ruangah cu hi vawlei cung kan um lio ah hin kan tonmi thil a phunphun um lai. Cu chungah cun Bawipa sinah lawmhnak chim ding ah cun kan i fian dingmi cu aw zeizong vialte hi Bawipa kut chungah pei a ummi si i si hi ka nunnak zong hi Bawipa kut chungah um ka ngeih ka chiah mi ka ngeih ka chiah vialte zong hi Bawipa kut chungah um kanmah biakinn pi kan Khrihfabu kan zapi te zong hi pei Bawipa kut chungah hin a um cu amah hi pei tawh tlaihtu a si timi kha atu nai ka van chimmi ah timi biafang nih a van langhter duhmi cu a si. A si ahcun a donghnak lei ah kan kal cang lai. Thil pahnih kan hmuhmi um. Pakhatnak ahcun nifatin te kan nunnak ah November a si ruangah Thanksgiving a si ruangah pakhat le pakhat lawmhnak kan i chim ko lai. Sihmanhsehlaw Bible ca nih a van langhter mi cu a si zungzal in continually habitually timi ziaza pakhat bantukin lawmhnak chim timi hi kan sining pakhat ah kan ser hau. Cucu Pathian bawmhnak thawngin le Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a cang khomi thil a si. Cun cu lawng si lo, zeizong vialte ah a timi cu zeidah a langhter? Pathian hi pei zeizong vialte tawhtlaitu a si i cu ruangah cun ka tonmi thil vialte zongah hin Bawipa sinah lawmhnak a chim kho hrimhrim dingmi ka si timi te kha pahnihnak ah a van langhter duhmi cu a si. Hika zawn ah Bawipa a lianngannak le Amah hi tawhtlaitu a sinak kha kan i fian lo ahcun lunglawmnak bia chim hi thiam lo olte. Cun keimah tinak nih keimah nih pe ka tuah ko cu timi ka ṭuan khawhmi ka fimmi vialte nih Bawipa lianngannak kha a van huh sual ahcun lunglawmhnak chim cu a um kho lo. Cu ruangah cun nihin ni caan ah kannih Khrihfabu nih November thla lunglawmhnak chimmi thla kan van luh bantukin cu lunglawmhnak cu cu thla lawngah si loin nifatinte kan nunnak ah zeizong vialte hi Bawipa nih a tlaih viar i amah hi tawhtlaitu a si ko timi kan theihmi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi chungah luh i cu lunglawmhnak bia cu kan chim a hau. Hi lianngannak kan theih lo ahcun submissiveness timi Bawipa kai lawm tiah kan i chim kho lo. Ai uah pahmi cu amah nak zeihmanh si lomi pa kha kai lawm tiah an ti duh lo cu. Cu ruangah cun Bawipa liannganmi kan hmuh hlan ahcun Bawipa kai lawm ti zong hi a har ngaingaimi thil a si timi te kha a karlak ah van chim ta ka duh. A si ahcun a donghnak ah van chim ta ka duhmi cu cu lunglawmhnak ah hin khuidah kan langhter lai. Pathian nih a kan pekmi chawva vialte ah hin Bawipa kan i lawm tuk in material kan ti la cu. Hika hin David siangpahrang pa nih Chronicles pakhatnak 29 zeidah chim ti ahcun wealth and honor come from you ti. Upatnak le rumnak zeizong vialte hi na sin a ra ti. Mah kha Bawipa hi zeizong vialte a hrampi a sinak atu nai ah timi biafang te kha a si. Cun a van chim rihmi cu we give you thanks ti. Nangmah hi zeizong vialte a hrampi na si ruangah rumnak vialte le upatnak lianngannak vialte cu na sinin a rami a si ruangah Bawipa na sinah kan i lawm ko. Hika ram hi he tiah rumnak, minthannak, ma cu thil ti khawhnak, kawlnak ram a si. Mah hi hi ai palh lem lo. Sihmanhsehlaw hi vialte a petu hi, hi vialte hi a hrampi hi Pathian a si, Bawipa si ti kan philh ni tu ah khan mah kha Pathian lopi in vawleicung chawva kan kawl. Chawva kha kan Pathian ah kan thlen cang timi kha kan theih dingmi a si. Cu ruangah cun ni ni caan ah Bawipa nih thluachuah a kan pekmi vialte Bawipa chungah lawmhnak kan chim dingmi a si timi kha van chim ta ka duh. Pahnihnak ah cun Bawipa nih hin minung hi kan nunnak ah a kan pek. Minung ka ti tikah hawikom, innchungkhur khar, kan pastor le cun kan Khrihfabu upa hna, ma cun hawikom dawt tete kha Bawipa nih a kan pek cio. Hika mi tampi kan ṭhu hna le pakhat le pakhat kan i tlaih kan i tlaih chan dan le kan i dawt dan hi degree ai lo lo. A cheukhat cu nan i daw deuh, a cheukhat cu kan i theithiam, kan i kom deuh. Mah kha kha Bawipa nih a kan pek ning te a si ve. Cu hna sinah cun lunglawmhnak bia kan chim hau. Ni ni caan ah innchungkhur khar ngei cami Bawipa sinah Bawipa hi innchungkhur khar na ka pek ruangah kai lawm timi chim ding a si. A cheukhat hawikom ṭha an pek hna. Bawipa ka hawikom ṭha hrangah kai lawm tiah kan chimh dingmi thla a si. Cucu Paul zong nih hin Khrihfabu pawl a tlawn tikah cun cakuat a ṭial tikah hin a chim tawnmi cu zeidah a si? Nanmah ruangah hin Bawipa ka thangṭhat a chim pengmi si. Cu ve bantukin ka innchungkhar khar hrangah ka hawi hrangah hin Bawipa ka thangṭhat. Ka Khrihfabu hrangah hin Bawipa kai lawm. Kan pastor le hrangah hin Bawipa sinah lawmhnak chim ding a si. Kan i chung i hika hin kan van i ṭhialnak sau rih lo i thla hnih thla thum kan van um chungah hin kan pastor le hi kan zoh tik hna an thawngṭha chimmi kan ngaih tik hna hin Bawipa sinah kan i lawm tuk. Kan nu he kan i chim tawnmi cu kan pastor le hi aw uar an um tuk ee kan ti. Thawngṭha chim zong hi an thiam kho tuk ee ka ti. A hlan lio ah hin thawngṭha chim ka ngamh ngai. Kan pastor le thawngṭha chim ka ngaih hnu ah hin thawngṭha hi ka chim ngam sasai ti lo bantuk ka um cang. Cutluk in Bawipa nih a cawisangmi a si i maka kha chungtel hna nih cucu hna hmuh zia thiam lo i zeidah chim hawi la ti phunphai rumro i a kan chimmi hi kan theih ciami si ko he ti lawng kha si loin aw ziah Bawipa kannih Khrihfabu hi bantuk a thiammi pastor le thawngṭha chim cawnpiak ah a thiam tukmi pastor le a kan pekmi hna hi kan i lawm tiah chim caan kha a si timi zong kha van chim ta ka duh. Cun pathumnak ah cun zeizong vialte kan tonmi ah ti si ruangah khan vawlei cungah cun nuamhnak lawng in khua a sami kan si lo. Damnak lawng a hmumi kan si lo. Khawn pemnak lawng si lo. Ni ni caan zong ah hin a cheukhat innchungkhur khar ngaihchia a tongmi nan um lai. A cheukhat thihnak lonak a tongmi nan um lai. A cheukhat a zaw ruangah hin lungnuam lo pi in kan um khomi a si. Sihmanhsehlaw tunai ah kan chim bantukin zeidah si ti ahcun hi vialte kan tonmi zong ah hin ti James pakhat pahnih pathumnak ah chimmi cu zeidah si nan tonmi thil harsatnak vialte ah tuarinnak vialte ah hin hi vialte zong ah hin Bawipa hi tawhtlaitu a si timi hi atu nai ah ah kan timi te kha kan theih si ahcun Bawipa sinah Bawipa nih lam a kan hruai ning kha lunglawmhnak bia chim ding kan si. Mah hi kan caah cun thawngṭha taktak kha a si. Ngaihchiat caan ah, lungre theih caan ah, sungzathlak tlak tlak caan ah hin Bawipa a thei lomi, Bawipa hi hnu ah chita in a kalmi tampi kan um. Sihmanhsehlaw Pathian bia ṭha tein kan van zoh tikah cun cu bantuk kan ton lio zongah hin a kan umpitu, a kan hnemtu, lam a kan hruaitu, thazaang a kan petu, tawh a tlaitu hi amah Bawipa ṭhiamṭhiam a si i amah hi kan lawmh ding a si. Amah sinah lawmhnak bia chim ding a si timi kha van chim ta ka duh. A donghnak, a donghnak lawmhnak chim dingmi cu a si. Khamhnak kan hmuh ruangah a si. Kum 18nak ICBC kum 18nak kan tuah lio maw si kha kan senior pastor pa nih thawngṭha bia chim i kan Khrihfabu hi kan zapi te hin pianthar sehlaw ka duh ee tiah a chim rua dah ka ti ka rak a chimmi kha ka rak zoh le mah kha kha aw Bawipa Jesuh Khrih nih kannih Khrihfabu a kan dawt i a fapa Pathian nih a fapa ngeihchun Bawipa Jesuh Khrih kha a kan pek i cu Bawipa Jesuh Khrih a cohlanmi hna hrangah cun khamhnak cu pek si i zungzal nunnak cu pek a si tiah Bible ca nih a chimmi te kha ni ni caan ah cu khamhnak a hmumi mi nih cun lunglawmhnak chim ding kan si. A hmu rih lomi zong kha na hrangah hin thawngṭha bia a um. Khrih cu na caah na sualnak caah a thi i an phum i nithum hnuah a tho ṭhan. Cucu a zummi paohpaoh cu khamhnak pek a si. Curuangah cun Bawipa nih a kan pekmi khamhnak hrangah lunglawmhnak bia chim ding a si timi kha van chim ta ka duh. Tuchun ah kan chimmi chungah hin zeidah a biapi cem in kan hmuhmi cu a si ti ahcun atu i kan chimmi hi a hmailei i zeizong vialte ah lunglawmhnak a um timi biafang pahnih lawng ka chim rih. A pathumnak ah zeicahtiah timi kha um. Zeicahtiah Khrih Jesuh chung i nan caah Pathian duhnak si ti. Pathian duhnak cu zeidah si? Lunglawmhnak langhter, lunglawmhnak chim hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A spirit of thankfulness makes everything difference. Cu bantuk lunglawmhnak a ummi kha mi he ai lo lomi minung zumtu ṭha ah hin a kan langhtermi kha a si. Curuah cun dawtmi Khrihfabu, dawtmi u le nau hna, lunglawmhnak langhter, lunglawmhnak chim hi Pathian duhmi a si ruangah hin kannih Khrihfabu chungah, kannih innchung khurkhar chungah, kannih hawi le kom karlak ah, kannih Khrihfabu le pastor le Khrihfabu upa hna karlak ah hin pakhat le pakhat karlak ah hin lunglawmhnak chim nun in khat u si law ka hlang ko u si tiah sawm buin ka bia ka van donghter kai lawm.